awamu wadziwa kale ndi Mr. Card, Mr. Card, KHAD. Akuti samamvesesa kuti timakanika basa amalawi but ndiye timumvere kuti akuti chani yeye. Ya akuluakulu nkhani ndabwera nayo pano ndiye ndiyomvetsa chisoni kwambiri chifukwa chakuti ifeyo ngati dziko amalawi sinimamvetsetsa pamene timakanika chifukwa chakuti anthu amene amamwalira ku Malawi ambiri amafa matenda wokuti atakuchizidwa. Chimene ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. And post ndikufuna ndipange point out and ndikufuna ndikupempheni kuti nonse mupange share because nkhani kumene ikuchitika pa ndiyomvetsa chisoni. Tikuluza anthu ku Malawi kuja anthu akumwalira matenda oti anakachira. Vuto la dialysis machine. Panali nkhani ya tsikana kukalonga amafunika chithandizo cha dialysis machine kuti at least aone amunike bwinobwino then ampase treatment. Koma akuti kukalonga district hospital kulibe dialysis machine, kuchirumba kulibe dialysis machine, kunzuzu central hospital ya kunzuzu no dialysis machine. Dziko lathu la Malawi zipatala zonse zikuvutika kukhala ndi machine amenewa. Machine wa ena ali chamma $7,500. Ndalama zimene feyo timamva kuti mabungwe amalandira zimapitirira $7,500. Ndalama zimene zikumapita ku State House zimene akumwera mo anthu kugula magalimoto zimene akuba china chakwera kumalowetsa ma account mwawo zili in the range $5 million going up. Ndima dialysis machines angati. Ma dialysis machine ndofunikira mzipatala. Chipatala china chilichonse kuyambira ku ka district hospital, kayandika clinic ku Ntanyira, kayandika clinic ku Chikwawa, zonsezi zipatala zimene zimayang'anira miyoyo ya anthu. Koma pakali panopa kuti muwerenge chiwerengero cha machine awawa ku Malawi chachepa. I think mwina ndikamu Central Hospital yokha kapena Queen Elizabeth. Kapena zipatala zimene zili ma private hospitals ngati mwayi wathu. Olo kapena chichachiri kukanengo chicho. Koma kunenetsa amalawi akumamidzi akumanidwa healthcare yabwino. Ndi anthu kumene kuja kumamwalira. Anthu akulilongwe ku Blantyre, anthu antawuni ngati Nzuzu Zomba wolemera bwino amapita ku India. Koma ino zoona munthu uzithawa dziko lako chifukwa chokuti kulibe healthcare facilities zokupangitsa iweyo kuti moyo wako uzitha kusunga, kuti ukadwala uzipita chipatala ndikumadalira di chipatala kuti chikuchiza. Wampanopa amwalira amunthali amene anali bwana wa chipatala chaka mu Central Hospital ku dialysis kumene kumakhala machine. Ayoka kuchipatala kumene kuja apita ku India ndikumene akamwalirira chifukwa yoti chipatala chija chinalibe technology amene ma facilities amene. Kodi chikuti vuta ndi chani chini vuto lathu ku Malawi kuja ndi chani kuti tifike point yokuti zinthu za chipatala olo munthu anthu zoona ndi anthu angati amene angakwanitse kumapita ku India ukati kokalandira chithandizo. Endi ndimaona anthu amabwera bwanji osagula iweyo ine siboma. Ineyo simunandivotere kuti ndizakuthandizane kutukula dzikoli. Ife timayankhula chifukwa chokuti ngati boma lalowa mmalo, boma limafunika kupanga zinthu zina.
zinthu zofunikira kwambiri pa moyo wa ifeyo anthu ndi chipatala, pogona, zakudya. These three, security, zina zotero zimabwera, koma basic needs a munthu, umoyo wa munthu, ndi best healthy care services. The best healthy care services, they guarantee longevity in your life. Koma si ku Malawi. Munthu ukangodwala ku Malawi, ngati matenda ako akufunika iweyo ukhale pa mamashini akuwunikire thupi lako, ukumamwalira ngati ulibe ndalama. And zinthu ngati zimenezi ndi zimene zikubwezeretsa dziko lija mbuyo, chifukwa chakuti anthu anzeru zawo ngati achina Mutale wa DCI ndi amene akumamwalira. Anthu osauka kumamidzi, anthu okuti they can contribute effectively to the economy, chifukwa chakuti anthu akakhala ndi miyoyo ya health amagwira ntchito, amalipira misonkho, dziko limapita patsogolo. Koma anthu akudwala, zipatala zibe mamashini, $7,500 mamashini awawa. Ndalama zimene zikupanga security mulilongo akuba akulandira ma bribes anthu kuame uko ndi ma millions. Palibe munthu amene angaganize kuti okay, tiyeni tipange invest mu healthcare. Zona tizipezeka kuti anthu osauka kusidwa mbuyo, anthu olemera akadwala kumapita ku India. Kuganiza kwa mtundu wanje umene ndi kusaganiza. Chimene chikuchitika ndi chakuti anthu amene akulowa mboma amalowa mboma kuchoka ku umphawi wina, ndi akafika boma samaganiza za munthu osauka. Iwo achamona ngati they have an opportunity now, mwayi wawo, ena wa mwayi wawo udzabweranso. Ndi nthawi imene malo moti ayike mamashini wa mzipatala, amatenga ndalama za ndikumaba ndikumamanga manyumba, olo kumadziyang'anira mabanja awo. Ine sinapamvesese pamenepo kuti chinthu cha nzeru chimene Malawi ungapanga ukatenga boma ndikuyang'anira banja lako lokha. Kodi mesa iwe anthu akukuyika pa mpando wokuti uwathandize? Kodi mesa anthuwa akakuvoterani akufuna kuti muwathandize? Kodi mesa ntchito yanu inuyo ndikupanga build dziko? Simukupanga build dziko. Kuchipatala sokungamasowe mashini awawa, ndi mashini ofunikira kwambiri. Awawa ndi mashini ofunikira kwambiri. Anthu asamavutike kudzipatala m'mamidzi, you need to have these machines. Mashini awawa kufunika chipatala chilichonse Malawi azikhalapo mwina mashini 5. Chipatala chimodzi mashini mwina 5. Because kumene amakawunika dialysis machine imakayang'ana maliva, machani, zinthu zonse zimene inuyo Amalawi matupi anu amafuna kuti akupangeni diagnosis bwino, akupaseni treatment bwino, mashini awo. Koma munthu adzipezeka kuti akuchoka kukalonga alibe ndalama, akuti ambira siso ilibe mafuta, basi akungwayika mzipatala kumene kujako, anthu aja ndikumamwalira. Koma palibe munthu amene akukhala ndi accountability. Si zinthu zoyenda bwino si mmene dziko limafuna liziyendera. Kuganiza kumene ndikuganiza kobwera mbuyo, si zinthu zimene ifeyo tikufunika tizikhala tikukumana nazo in this day and age 2025. No. This is sad. Ndizomvesa chisoni kuti anthu sitikukamba nkhani imene yayi. Anthu azikachoka kalonga kunzuzu ati kulibe dialysis machine. Kulilongweko kaya kuti kukumaniro khala ma-queue ndi ma-queue. Kudedza kulibe. Ku Blantyre ma-queue ndi ma-queue. Mwayi wathu kuodula anthu osauka sangapite. You are looking at things zimene zikuchitika mdziko mwathu muja ndi zimene umamva kumayiko amene kuli nkhondo. Kumayiko amene kuli nkhondo, kumayiko kumene kulibe boma limene lili ndi stability, kumayiko kumene kuli ma-terrorists, kumayiko kumene anthu alibe government ngati ku Somaliland. Koma if you go to Somaliland hospitals mukazipeza zima machines. Anthu timaganiza mosiyana. Malawi timaganiza mobwera mbuyo kwambiri.
si chinthu chabwino kuti zipatala za ku Malawi zikhale opanda ma dialysis machine. We need to change. Malawi, Tamil.